Ma belle, si je te demandais comment ça va vraiment, me confierais-tu que tu es lasse, lasse de voir dans la glace les soucis qui te tracassent, qui laissent des traces qui marquent ta face? Que ce reflet du matin te dit que tu t'es perdu en chemin? Vas-tu me répondre comme d'habitude, coupable de ta lassitude, paralysée par la force de l'habitude, par le poids des servitudes? Qu'à peine l'aube levée, tu vas, fatiguée. Épuisé, lessivé, drainé, vidé, que tu manques de vocabulaire pour décrire ton désespoir ordinaire. Être plus que sa coche, en faire toujours plus qu'on nous en demande, sourire à s'en craquer les joues pour dissimuler les vagues de notre existence sous l'étang calme de notre apparence. Parce qu'oser le dire, ce serait tabou qu'on est tabou. Devoir être performante même dans notre santé, condamnée à exceller même dans notre quête de sérénité, composter, récupérer, militer, faire du social parce que c'est bon pour notre morale, aller marcher, faire du yoga, trouver le temps de lire puis de méditer, s'épanouir, être sur notre X, faire notre part pour l'humanité. La santé comme injonction, l'épuisement comme condition. Géo du bureau, la reine du foyer, ou plutôt la reine des carreaux, maîtresse des cœurs brisés, des pots cassés, qui préserve un havre de paix, un sanctuaire immaculé. Le soir venu, déesse tout en lumière et en douceur. Ma belle, comment tu vas vraiment? Debout, mais fêlée. Comme si toutes les femmes en toi étaient épuisées, fatiguées d'être fatiguées. Ma belle, si tu savais combien je comprends, on peut-tu se foutre la paix un peu? Et si on lâchait prise, lâcher prise, même sur le lâcher prise, les reines des vêtements mous, les déesses chill avec zéro tout doux. Au lieu de cultiver l'art de s'épuiser, on va semer de la sérénité, planter des silences, puis récolter du temps, puis s'engaver, puis le perdre, puis le gaspiller. Et dans ces interstices, respirer, laisser nos idées vagabonder. Accepter la vacuité, juste contempler, exister. J'ai envie, moi aussi, d'arrêter d'être pressée. Vivre des états impromptus de tranquillité, flotter entre deux eaux, flâner. Laisser l'amour me pénétrer, la joie me traverser, me détendre, m'abandonner. Ma belle, tout est déjà OK, tout est déjà complet. On peut-tu se foutre la paix? Le passé, on n'y peut rien. Le futur n'existe pas, il suffit d'être là. Ah, ma belle, j'ai envie de me perdre dans le temps avec toi pour gagner des expériences à savourer, se perdre dans le temps puis se retrouver. C'est notre vie, c'est notre œuvre. Rien ne devrait se passer que nous n'aurons pas décidé. Ma belle, ma guerrière de lumière, finissons-en d'être les héroïnes accablées. J'ai envie qu'on se dise qu'est-ce qu'on a envie de faire de notre courte et précieuse vie. Qu'est-ce qu'on aura envie de voir quand on se regardera dans le miroir?